va bene, parla, parla va bene ciao, saluta, saluta Leo ciao saluta, chi saluta, chi saluta, vediamo aspetta qua a papagno a papagno a papagno saluti allora questo è un ricordo di Leo di Leo, di poi di Samannà di Leo Samannà chiudiamo, chiudiamo, lo vuoi vedere quello lì, saluta ciao